Kua tīmata te hui kōhukihuki a te Rōpū Whakamana e pā ana ki te Ture Whenua Māori, ahakoa te hiahia o ngā kaikōkiri i te tono whakahē i taua ture kia whakatārewahia te hui, i te mea nō te Rāhina noa nei rātou i kite marika atu ai i ngā panonitanga ki taua ture. Kia ahatia, hei tā te Rōpū Whakamana i te Tiriti, me tohe tonu i te tohe a te kai hei ngā rā e toru e tū mai nei, kia mārama pū ai tātou katoa mēnā rā i pakari te huarahi i whāia ai e tō tātou Minita Whakawhanake Māori hei whakaū i aua panonitanga. Nei rā a Irena Smith. E mārama ana te take kua takoto ki mua i te Taraipiunara o Waitangi. E mataku nei ētahi o koutou, ākone pea he ngārara kai roto, he pīhuka pea kai roto. Koinā tātou e hui nei i ēnei rā ki te āta whiriwhiri i te kaupapa e whakahaeretia nei e te Karauna. Heoi ko tā ngā rōia a ngā kaikerēme, he kaupapa tēnei kei te tīni tonu e te Karauna. We've already been told there's going to be another amendment coming, so of course when does it stop? He pōhēhē noiho pea tērā. Now the legislative process was always going to continue, so there was no prospect of a hearing of this matter with proposals frozen in time. That could not happen. Nō te Mane ka whakaputaina e te Minita Whakawhanake Māori ētahi tīnihanga ki te tauira Ture Whenua Māori. Hari taku ngākau kei te rongo ana rātou ētahi o ngā kōrero o te iwi. Engari i taku kōrero tuatahi, ko te tīmatanga koira te āhua hē. Ko te whakahē kē a ngā kaipupuri whenua Māori ko te ara e whai kia tutuki ai ngā hiahia a te Karauna. Haramai ki te kōrero ki a mātou, whakamārama ki a mātou i ā rātou whakaaro, mā mātou e kōrero ki a mātou, mā mātou e whakahoki ngā whakaaro o te iwi ki a rātou. Kāre rātou e tuku atu i a rātou pononga ahakoa he paraone i a rātou kiri, engari ka, ka mau tonu te, te hereni o te Kuini. Heoi, ko tā ngā rōia a te Karauna, kua whai rātou i te ara tika. On the one hand, the Crown is criticised for sham consultation, and then when the Crown listens and amends, it's criticised for making such changes. E toru ngā rā hei whakarongo ki tēnei kaupapa, kua tāpirihia te Taraipiunara he rā anō a te marama o Hakihea. Heoi ko te whakaaro tonu a te Karauna kia whakatakoto te tauira pire ki roto i te Whare Pāremata a te Paengawhāwhā o tērā tau. Irana Smith, Te Karere.